Buongiorno ragazzi, io mi sono appena svegliato, ma sento già musica di Dabbanna Vabbè, giro la camera, vi faccio vedere che sta succedendo nella mia cucina Il mio risveglio alle 11, scelto Buongiorno, buongiorno, che stai facendo? Buongiorno, pulisce il conto Guardate come pulisce il conto è bello al ritmo di La Isra Bonita, scelto Amore, io mi sussi ora sono zunacchiato Oh vabbè Mi ami a me, mi ami Oh vabbè ragazzi, a dopo, va, a dopo A dopo che vado a fare colazione Io vedremo Oh vabbè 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 Vabbè